Rahune, Edward, ära karda. Eldeke, küll on kahju. Ma unustasin midagi alla. Ma lähen toon selle ära. Näeme hiljem. Ole nüüd, sa ei taha ju esimesest õppetunnist ilma jääda, ega? Oleme koos sinuga, sul on turvaline. Ma kardan liialt. Neil oli õigus, ma olen vaid nahkhiirus. Okei, ma tulen sinuga kaasa. Sellise kaaspiloodiga nagu Gilbert on sul nüüd turvaline. Just, kas see tähendab, et mul polnud enne turvaline? Küll sa näed, Edward, pole midagi lihtsamat. Sa hüppad, liugled, lehvitad veidi tiibu, käkitegu. Lenda, hiirvapper! Aja end sirgu! Just! Hoia tiivad lahti! Need hoiavad sind õhus! Ma isegi ei tea, mida see tähendab! Tee nagu ma ütlen, aja tiivad laiali! Kas tunned tõusvat õhuvoolu? See tõstab sind! Sa teed seda! Sa teedki seda, Edward! Sa lendad! Saingi hakkama! Ma oskan lennata! Ma oskan lennata! Hästi, see on tehtud. Lähen aitan neid järgmiste liigutustega. Bravo! Hästi tehtud! Harjutame nüüd pööramist. Ossa, ta sai selle kähku selgeks. Reamehed, pim, pam ja pum! Kas olete tänaseks tunniks valmis? Just nii! Hästi, hakake laulma, nagu teil oleks tõsi taga. Need on mu tiivad, see on mu saba. Nendega ma lendan ega kukku alla. Asuge kohtadele, poisid! Just nii! Vabandage mu sõbrad, aga meie semu Edward õpib just praegu lendama seal all, kuhu te hüpata kavatsete. Kas võiksite natuke eest ära minna? Kuule, Triibu, see ala on lendajatele. Sinusugune roomaja meile ei ütle, kus hüpata. Vabandust, proua. Unustasin end tutvustada. Mina olen Morris, suur tiigri sõdalane. Pole sinust kuulnudki. Kuule, kui oskad lennata nagu meie, võime rääkida. Las käia, poisid! Läks, läks, läks! Kas Miguel võib lendurobotele põmmadi teha? Liiga hilja, Miguel. Loodetavasti ei teki pahandusi ega liiklusummikut. Suurepärane, Edward! Sa lendad aina paremini. Gilbert! Vaata sarja Džungliassad telekanalis Kids Zone TV.